Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Brent, ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Pinoy ako, Jules Abogado, Jackie Claro iti Hong Kong, May Aquino iti Doha, Qatar. Ti pamilya Alvaro iti Quirino Isabela, kan amin a Pilipino aka-work ko from Jaguar Isabela. Shout out pa'y kada Florenda Kimpaoy, Lovely Rose, Grace P. De la Cruz, kan Ana Lorzano iti Singapore. Amin nakadwak nagdengdengag dito'y sirok ti kawayan tunggal malpas ti Pangaldaw from Oliver Luis iti Calug Sur, Abulog, Cagayan Valley. Katrabahuwa kada Ramil, Jamri, Jerry, JP, Jojo, Ulo, Reynel Angelo, kan inyong iti Celcon Company dito'y Baguio from Jemerson, Carino. Belated happy birthday kan ni Regina Tilalo, kastamot ni Inang Angeles, Joy kan Mamang Bessie nga ag-birthday ita nga August from Hope. Kids ko ada Kenneth, Princess, Queenie kan Francine from Marilu Odlus. Makabkablaawan pa iti family Tagle dita Santo Domingo Quirino Isabela from Mar Tagle. Kawork ko dito iti Tiplex kan Turido kan Beltran family iti Allacapan Cagayan from Jerome Mendoza iti Pura Tarlac. Makablaawan pa iti kaanakak nga agdebo intun July 30 ni Anika Marsan iti Buena Vista, Santiago City from Lola Rose Estrada kan Lolo Mario Obungen Corpus kan Rosita Estrada. Shout out kada Dimple Chloe Ganuelas, Two Tired Adventures, Mary Ann Orpia Paas iti Jizan, Saudi Arabia. Happy birthday kanila kay ko ni Dexter Rivera intun July 30 from Jasmine Rivera. Ni Jonathan Sanchez, anak mi ani Tristan Sanchez, ipag ko ada Jane Padua kan Jeneline Bumanglag from Glenda, Lorenzo. Anak ko ada Jamia Angel kan Jonathan Paloma ti Urbano kan Rakuya family iti Rahal, Balungaw, Pangasinan from Merlin Paloma. Juliano kan Laho family dita Maligaya, Malig, Isabela. To'y kadwa ka driver ni Kuya Aaron Laho kan amin a truck drivers dito Isabela ng runa ti JL Company from Orlando, Juliano. Happy birthday ti baby boy mi ani Lucas Avery intun July 30 kanila kay ko Avelino Almeron from Mel Joyce Almeron. Advance happy birthday intun August 1 kani Maria Sheila Onabia kan ti anak na intun August 11. Shout out pay kada Belinda Ramos, Gemma Frutas, Ariel Timbresa, Leonora Bautista, Abdullah Habibi. Anak mi ada along kan Kinya di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Arlene Medina. Ni Mrs. ko ani Levi Guzman, kastamot ti Guzman, Matias, Sanchez, kan Maramang family iti District 4 Tumawini, Isabela from Julius Guzman. Shout out kada Jan Gakayan, Femi Sagong, kan Sani Lawigan. Friends ko ada Tess Barcelo, Lynn Gatchalian, Joy Garcia, Joy Cabides Manlapit, Rebecca Alip dito'y Hong Kong. Dagiti anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole iti Santiago Isabela from Rowelyn Corpus. Happy birthday kan ni Rian Almorade. Makablaawan pa da Wyan Kylie, Hyacinth, Humphrey, Gian, Vance, Zia, kan Zayzay from Maricel, Concordia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Brent. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. May saak kadagiti na ayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Gaputa maliwliwaak, kan sa anak pa'y ama istorbo bayat ti panagtrabaho, nga uray agdengdengagak kadagiti upload yo. Ilingad na kumalatan itinagan a Brent, kat iti agdama, adaak dito'y Singapore. Napagasatak a nakapagtrabaho ditoy, kat dakkal ti panagyaman ko iti namarswa, gapo iti oportunidad adimtang kanyak. Maysa kadagiti padak nga OFW tinakaamwak, iti maipapan iti YouTube channel yo manang. Kat idi nairugik tinagdengeg, nagtultuloyan a pinadpadaanak dagiti upload yo.
Aging ga naawis matriknak ang nag-email, tapno ipadramak matipadas ko. Tamamati ak, apakapidutan daytoy iti adal. Saan apa naglastog manang, nagtaudak iti adda kabailan na pamilya dita Pilipinas. Mas daaw kayo siguro no apay nga addaak ita iti sabali apagilyan kas OFW. Mailawlawag ti amin manang, babaan iti innak isalaysay kada kayo. Anya ka matan Brent, apay aya-ayalang-alang mo ti agadal. Anya ayalang-alang ay bagbagayo, mama. Agad adalak mo ta. Saan ka makapaglibak? Naamwak ang masansan nga aglangan kay di universidad. Ha? Oh, makitam? Iti day talangan a reaksyon mo. Napaiswan ka iti imbagak. Mama, Kanayon nga ibagakan ka anak ko. Igaed mo ti agadal. Agmay-maysa ka nga anak mi kan ipapam. Kat ikagkagumaan mi nga ipaay ti amin kan ka. Ikagkagumaan da ka apagadalan. Tapno ka ba alam to asarangten dagiti panubok ti biyag? Tapno sumaya at ti masakbayam. mama, oray jak mo tag-eskwela. Sigurado ang nasaya ti masakbayak. Tabak ng tayumat. Brent, saan arason dayta? Ti kinabak nang, saan amataginayon dayta? Nang runa no saan na masalwadan. Iso asaan arumbang nga agsamakad ka, iti adda akabibiyag tayo ita. Apay man na nakasta ti panangkit kitam kanya Adelaida. Sa di naman ang tinagapuam, Arnulfo. Babalin ka di Adelaida. Napanugak. Di nakman sitar-sitar nakasta ta mga nonya pa iti maaramit ko kun ka. Anyan, Arnulfo. Di mo pa yan amuno anya ti mapaspasamak ka ni Brent nga anak ta. Gaputa sa balimot nga minti pakakumkumikumam. Nagadukat nga momon. Laklakayan lang aruda di anak mo. Ngam nagadupay lang ay pagpagam. At danakam ni Brent. Anya kumapay laga po pagtaktakak nga. Arnulfo, saan arumbang ang Isong mabaybay? narod nga da kadita nga inana. Sika at arumbang ang mga sikaso kon kuana. Noan niya man ti mapaspasamak ka ni Brent. Sika at arumbang ang makamo. Mayat. Awan lakit dito itong para-parikot ko kan ni papa. Tanad-nadlaw nga awan bibiyang na nga ora niya pitar aramida. Hindi mamalang tayan ti parikot. Tanayan na kasi taran. No, sino mo't ngamin ati nakaamuan na masansan nga aglangan na kita universidad. Ay, makapasadot mo't ngamin tag-eskwela. May mayat nga amang tagpaspasya rakadwak tagiti barkadak. Nang runa tinobyak. Nagmayat ti biyag ko. Kalpasan na. Obliga nakit din ni mamang ag-eskwela. Diyak kayat? Saan ani mamatirong mga masurot? May mayat matlang dagbalog. Saan napalit at damat negosyo mi? Sigurado ang narimat tulat ta ti masakbayak. Tanapigsamot ti pamastrikan ti negosyo ti pamilya mi. Brent, namin anon ana ilawan ta. Madanaganak. Anya kung mga iti pagdanagam. Kasanunog si Kuga. Saan kang agsikog? Tagan anad ta mo ta kanayon. Saan mo amay bagaday ta, Brent? Ang mga numakargaan na. Katanya ko ma. Saan ka mo tabaybayan na? Ngam kasanon ti panagadal ko no bilang laeng. Anya kalakit din ayala Arnie. Saan man natila pagdandanagam? Baknang kami. Oray sandan nga agadal. Ha? Agasawa takit din Tapno sandan nga agsinsina. Total, isang tumot lang nga iso titurungan ta. Agbalintan tumot lang nga agasawa. Isong agasawa takit ditan.
Malaksid ang masaduta kon nga agadal, nagbalinak pa'y anabarayuboy manang Emmy. Kan inaramid ko ti amin, tapno mapilit ko nila Arni nga agasawa kamin, nga uray agpada kami pa'y laeng nga agtawan iti 19. No pa'y kasta, saan nga imanugot nila Arni, takayat na kano ti makaadal, kat matulungan na ti pamilyana. Kasla na sair tiriknak iti day taarason kanyak nila Arni manang. Iso as siniribak kat siniguradok ama sikugak tapno saanen ama isina kanyak. Ay ayatek ngamin nila Arni manang kat jak kayat nga dapay sa bali ama kaagaw kankwana. Napasamak nga rod ti planok. Anya kamutan, Brent. Sang kaibilin kumatkan ka, saan ka nga agaramid iti banag ang makadadaol iti masakbayam. Mama, di yu ibaga madadaal ti masakbayak. Takinapod nuna. Nakarkaro pa'y kita si Maya ti masakbayak ita tamasikugan nila Arni anobyak. Anyan ti kasta pa nagrasrason mo, Brent. Kasano abiyagam ti agbalin a pamilyam na awan mo't panggedam. Saan mo ito na masapo lamang gedak, Mama? Baknang tayo mat. Brent, Iso saan nyo kumasang kay bagati kasta, Mama? Sigurado na saya atlat ti masakbayak nga oray jakon ituloy ti panagadal ko. Ngamin, baknang tayo, Mama. Adda ka ba ilan tayo? Iso nga awan lakit di ti rumso aparikot. Agsagana kayo kit di tamakisarita tayo kadagiti datakkel nila Arni. Ngamin, masikugan ti kaya nayat ko. Arnulfo, awan la ka di ti makuna Lumay papanit ti sitwasyon da Brent kundi kaya nayat na. Anya pala ti pagpariko tamaya. Nalpas lang aruda na nakisarita ta kadagiti naganak nila Arni. Napagsasaritaan na no kaano ti panagkalaysada. Una yun, Arnulfo. Kastalatan? Saan da pa'y nakalpas iti panagadalda? Oh, anya kuma? Kaya't nangaruda dagsimpa. Apayayalap damida. Nagado di ka pagparparikutan na Delaida. Ultimo dagiti nagsisimple a banag. Aramide makomplikado. Di ka lang makataltal na. Arnulfo, no adda ko mapanawan mo ang makisarsarita ken mangbagbagaken ni Brent nga anak ta. Saan ko napasamak ti kastoy? Mabalin ka di, Adelaida. Sumardeng ka. Rabein. Kaya't ko tagina na tamasapa nga agrobwatak no bika. Tagbiyahe kami ti Panyero. Panyero? Wano? Ti babaim? Di kay baybayan nga akin. Iso nga awan ti karbangam nga agsaoy ti kompormila ditan na Adelaida. Naruna no awan ebidensyam. Tandaan am dayta. Ni, Mama. Apay akaslada naglama dita kan ni Gita Pingping yo. Ha? Awan day ti Brent. Di mo latan ni kaskaso. Anya ka di tinapasamak dita, Mama. Awan, anak ko. Di mo latan ikaskaso kunakmat. Kumusta dagiti ipagpagnayo ka nila Arni para iti kalay sayo? Ayos mat, Mama. Apay nagsinnahay kayo. Kasano? Kat talaga nagsardeng kayon nga agadal. Anya kayo lakit din aya, Mama. At dayta kayo manan. Sang ka idukit yu dayta? Masaya nga anak lang amin anak ko.
Dakkel abanag ti maramidan ti edukasyon iti masakbayan ti maysa a tao. Mama, dakdakkel ti maaramidan ti kwarta. Tanada kwartam, agbiyak kay tinasimbang. Kat sigurado ana ornos ti panagbiag minto kanila Arnie. Tadamot ka ba ilan tayo? Saan kami nga agriga tapulos nga oray saan kami ang nakaadal? Anak, Saan ko man aday tatasang kay bagayo, mama? Agsagana tayo kit din, para iti umadani na panagkalay sa amin kanila Arnie. Arnie, naggwapo ti anak ta. Agminar ti kinatarake na. Kabayatan ti pannaturog na itaabay mo. Brent, Itapay lang. Madlaw na kaing ingas ko ni baby. Agpata kami agwapo. Po. Oh. Oh. Apay akas na tilangam. Apay akas na malmalday ka, Arnie. Apay akas laborido ka. pampanunutak lang amin. Itata ka anak akon. Ituloy ta kadipay ti agadal. Ha? Apay payla kumangay. Anya payla agapo nga agadal ta. Adala nga rudan anak ta. Brent, Agpada kayo lakan ni mama. Kanayon aday ta adal ti sangkay dukityo. Anyat bityo. Anyat diferensya na aya no makaadal ta kan saan. sayang mo't nga La mindi. Arnie, mabalin ka di. Kan anak mo lang. Saan ko maatila pampanunutan? Agpapigsa ka kiti. Lipatan mo na ita adal-adal, tawan tumutlat serbina. Di kagdanag, tada ka ba ilan ti pamilyak? Agbiag tayo kada baby tinanamay, nga oray saan ta nakaadal nga agpadpada. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagtalinaad ti kasjay apamatik, nga uray idiaddan pamilyak manang Emmy. Talaga ana itanaman iti utek ko, asaan kami apulos nga agrigat asang kapamilya, taadda ka baelan mi. Tirigat namanang, jakpay amo ti tumulong iti negosyo mi. Day talatan agaw-awat iti allowance ti ar-aramidek. Tunggal maalak ti allowance ko, para kanyak ti kagudwa, ket ited ko ti kagudwa kanila Arnie, tapno adda paggatang nakadagiti kasapulan da nga agina. Nagnaed kami mat iti balay mi, isu nga awan ti parikot iti makan kanda dumapay a kasapulan, tadagiti dadakkel ko amin ti makakaammo. Agingga adimteng ti may sa apasamak iti pamilyami, ana magbaliw iti amin. Anya dyan kunam la Arnie? Ing kasurutan ni mama di ospital, tanapan nakinita ni papa, na aksidente. Anya na aksidente? Anya ti kahit masawan? Kuna ni mama nga adda na dungpar ni papa at tricycle, kabayatan di pa nagmaneho na. Santo nagdiretso na idungpar mo titi poste ti kotse na. Anya? Alan a Brent, agtignay kan. Surutom ni mama di ospital talalayam. Diyak namin mapanawan ti anak ta. Iso ajak na kuyog itay ni mama. Mapan kan Brent.
Mama, anya tinapasamak. Sigun iti inisyal nga investigasyon. Nakainom ni Papam nga agmanmaneho. Katidakas na. Adapi musay ka dagiti pasahero ti tricycle anadong parna. Sakbay ana itong para iti poste. Sa dino amin tinagapuan ni Papa. Apay anak kainom. Diyak amuno sa dino tinagapuan da. Diyak amo, Brent. Da? Ada kadwa ni Papa? Ada, Brent. Ada babae akadua ni Papam. Anya? Day tatyag pa iso, Brent. Iso na laeng. Ta dead on arrival, jay babae. Ni Papa nga eh. Kumusta ni Papa? Critical pa laeng ti kondisyon ni Papam, Brent. Mama, sino ti babae kadwa ni Papa? Diyak mo, Brent. Ngam, ada atap ko a babae ni Papam day jay. Anya? Kasta ti atap ko, anak. Ururayak nga rod nga da umay akabagyan ti babae akadwa ni Papam. Tasigun ka dagiti doktor. Naawagan dan dagiti kabagyan na. Mama? Dayto yan ti pagbutbut nga kamapasamak, anak. Dimtengan ti pagbutbut nga. Mama? Brent, anak. Napakanyo ka din ni Papa? Nalpasan, anak. Nadigos ka na sukatakmatan. Sigurado apres kon tirik nana. Una yun din napasamak yun ko, ana. Nagbalinan nga inutil. Nakaidalatan. Kung saanin na pulo sa makasarita. Anak, Uwan gaya, Mama. Kumusta mo ti kaso nga impila dagiti biktima? nagsarita kami ti abogado tayo. Na ikagumaan na kinasarita dagiti biktima. Karamanan ti babae apimusay akadwa ni Papam itilugan na. Mama? Imanugot na iti areglo. Kasta ka di, Mama. Wan, anak. Dakkel agatan ti kasapulan. Iso nga inalak ti opinyon ti abogado tayo. Maipapaniti anya, Mama. Maipapan iti kakaiso na ang negosyo tayo. Anya ti kayat yu asawon, Mama. Masapul nga i-dispose tayon ti negosyo tayo. Kat ti kwarta, aramatan tayo apangareglo kadagiti biktima. Tapno isanuddan ti impila da akaso. Masapul nga agtignay tan, Bren. Saan arumbang amang namnamatapay ka ni Mamam? Awanan ti pagsapulan na. Larni. Naimbag kumano awan pa'y anak ta santa marigatan unay. Ngam adan anak ta, Brent. Adan bukod ta pamilya. Naagbot talang talatan. Anya laangan ti mapasamak ka ta tayo. Awanan ti namnamaan ta kadagiti dadakkel mo. Nailako aminan ni Mamam dagiti sanikwayo. Tapno masupusupan laang dagiti pagkasapulan tayo. Lifetime mo ti gastos ni Papam kadagiti pagkasapulan na. Anyan. Apay napasamak ti kastoy. Brent, saan ka kumakumapoy? Ita akasapulan da kadagiti dadakkel mo. Kasapulan da ka iti anak ta. Anya laang ti mapasamak ka ta tayo. Lifetime mo ti gastos ni Papam kadagiti pagkasapulan na. Brent, saan ka kumakumapoy? Ita akasapulan da kadagiti dadakkel mo. Kasapulan da ka iti anak ta. Anya laang ti mapasamak ka ta tayo. Lifetime mo ti gastos ni Papam kadagiti dadakkel mo. Kasapulan da ka iti anak ta.
Tsaka mo na niya taramida, Larnie. Tsaka mo. Brent, Tsak pulos ni namnama dumtong ti kasya pagdagtibiyag ko. Tsak pulos ni namnama. urayak laag kapoy kadagidi akan nito manang Emmy. Naglalaok ti riknak. Jak ammo ti rumbeng nga aramidak. Ngam dinak binaybayan nila Arnie nga asawak. Uray ni mamak. Itilaksid ti kinapudno, amarigatan matlaang ni mamak gapo iti sitwasyon. Nagtalinaed ti panang papigsana itinakam ko. No. Nagsapulak iti trabaho, ngam gapo tadyak nakaturpos, nagbalinak laeng apahinante, mason, kanoan niya pa'y dita. Aging ga pinadas ko tinagabrod, kat napagasatan akmat. Narigat ti trabahok dito'y itamanang, ngam an-anusak, tasyak laeng tinamnamaan ti pamilyak. Nalaos ti panagbabawik manang, taaklunak nga italaeng amaamiris ko, dagiti pamagbagakanyak idi ni mama, ngam awanan ti maaramidak, tanapasamaken. May salaeng ti ayan ti konsentrasyon ko ita. Masapul nga agsalukagak, tapno masuportarak ti pagkasapulan ti pamilyak. Kat agtultuloy amasarangat mi dagiti dumteng akarit ti biyag. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Brent. Pagayam a Brent, umuna iti amin, kayat ko ti agyaman kan ka, tas ituturod ka anang isalaysay iti pakasaritaam. Kanayon nga adda iti udi ti panagbabawi pagayam ko, kas iti nakunam. Ngam dayawag ti panagpursigim, kat idawdawat ko adumteng ti panawen, amananam mumutlaeng ti kas iti sigud akabibiyagyo. Tamamati ak akadagiti napasaram, ammom itan nga ikan pateg, dagiti banag nga addakan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Monica. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan amin nga agdangdangag ditoy Alicia Isabella from Dexter Dulay. Belated happy birthday Joyce Dange from Jodeline Bueno iti Hong Kong. Belated happy birthday J.R. Ballesteros from Teresita Ducusin iti Hong Kong. Shout out iti Dages family, Paralag kan Ariate family dita Isabela
from Queenville iti Hong Kong. Pamilyak di tapudtol apayaw, the J. Marjay, Christian, Jerry Lynn, Josel, Kylie Ramos, kastamat D'Amico, LV ken Aiza, Manong Elias, Henry Sita, Auntie Linda, Uncle Fred, kastamat tila Bicani, Akasio, kan Oyaden family, kan amin a relatives and friends ko from Judith Ramos iti Kuwait. Makablaawan dagiti kakadwak ditoy Hong Kong nga sago-sago girls kan ti pamilyak dita uminggan kan tayog. Ti asawak ani Mario Mamasig kan dagiti 3 kids ko from Milagros Mamasig. Happy wedding anniversary kada Tito Niel visitasyon kan Tita Heidi Dakiwag idi July 28. Kastama ta makablaawan ti Navarro kan Dakiwag family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo kan Papa Lakay Francisco, iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Happy birthday ka ni Uncle ko Barangay Captain Arturo V. Mendoza, iti Bugalion proper Ramon Isabela from Lablea, Mendoza. Belated happy birthday ka ni Julius Rosena, iti Taiwan from Hong Kong Girl with Love. Apok ani Gerald Kate Merto Fabia, iti Zone 7, Pulay Village, Villasis, Pangasinan. Belated happy birthday from Endless Love. Belated happy birthday Jaika Abigail Guzman, nagtrabaho dita Isabela Doctors, dita Ilagan Isabela. Ni Mrs. Kulevi Guzman, kani Jervin Carl Justin Guzman, dita Barangay Annafunan, Tumawini. Ken tinakaikamanga, ti Matias family from Julius Guzman. Makablaawan pa'y ni Ina Doming kan Ina Lita, di Talingo, Solano, Cagayan from Arlene Medina. Shout out kani Bimbo Tamang, Mother Liway kan Father Francis Agurin, iti Tabok Kalinga from Marilu Odlus. Ni Nomelito Concordia kan anak mi, ni Nicolette kan Nika, Tatay Roman, Nanay Mirna kan Katuganga, ani Meli Concordia from Maricel Concordia. Makablaawan pa iti Ilocano Group Hong Kong Girls, Dates Barcelo, Lynn Gatchalian, Zainab Bato, Cristel Cabides, Joy Garcia, Rebecca Alip, Janice Biado, kan amin at taga Santiago City from Rowelyn Corpus. Timalsi, Paddayuman family, dita Katabayungan, Kabagan Isabela. Tagimakon, Manayag family, dita Santa Maria, San Rafael Isabela. Makablaawan pa iti Magalag, Bautista family, iti Reyna Mercedes Isabela. Tibungkag family, dita Turod, Reyna Mercedes Isabela. From Evelyn Malsi Bautista, iti Italy. Shout out pa iti asawak ani Reynaldo Vadil Paas, kan dagiti anak mi Adarey, Anjoy, Rowan, Renz, Razel, KD, Ayan, Kizia, kan Daphne, ijay Muta Kasibo, ni Jing Afante Lagayan, ijay Riyadh, Maricel Bautista, ijay Qatar, Presti Peneranda, ijay Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Agaluos, Vadil Paas, kan Vicente family, ijay Muta Kasibo, Nueva Vizcaya. Tinagkablaaw ni Mary Ann Orpia Paas, iti Jizan, Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Monica. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Monica. Iti agdama kad addaak ditoy Dubai. Nalpas ko man ti kontratak ditoy manang kat nakaawid akon. Ngam apag isumutan ti pan nakaipatungpal ti lockdown ken travel ban gapo iti COVID. Iso ajak pay nakaawid. Tapno saan mo ta masayang ti kaaddak ditoy? Imanugutak iti pan nakisarita kanyak ti amok nga ag-extendak pay. Taagawid ak tulaangan numayatan ti sitwasyon. Diyakon nagkadkad manang, taisupay mat nga agpaiso ti matgadak ditoy. Ulila akon adamang, kat na ikarkaradap ko tinakalpas iti vocational course, babaan iti panakitaggad ko iti kompormila ditan, kan iti panangalalay kanyak ni Alden. Tinobyo nga asawak itan manang. Aklonak nga adu ti ublag a napasamak, sakbay a napasaya at kutibiyag ko.
Kat day tati kayat ko nga ibinglay kada kayo amin, babaan iti daytoy a programa. Sapay la ko mamanang, tamaikan iti gundaway daytoy padas ko, tapno makaibingay akmat iti adal, kadagiti naayat, adumdumngan. Agsardengaksan nga agadal, Alden. Ni, apay nga Marigatanak naminan. Ipamaysaklangan tag trabaho. Anya ka di Monica. Graduating ka lang nga rodan. Apay adi mo pa ilaanusan. Mababain akon kan ka, Alden. Tunggal masyortak, si kaakanayon timang tultulong kanyak. Anya ko mga itidakas na, katagayan ayat tamat. Alden, Talo at awunan nga agayan ayat ta Monica. Adon tinaglabasan ta. Apay kiti na di katulungan nga gamamok asabalin ti trato ken kadagiti dadakkel mo gapu kanyak. Monica, saan ko madagiti dadakkel ko tagbalin atubag? Tapno lipatom tarapap mo. Alden, Tibagim ti panunutan. Saan ano asino laditan? ngam dadakkel mo dagijay. Diyak kayat nga umadayo ti riknada ken ka gapu kanyak. Kabailak asalaan dagiti dadakkel ko. Kabailak ti makilangan kadakwada. Nga uray no ipariknada ken ka asaandak akayat para ken ka. Monica, saan nga isuda ti makarikna ti marikiriknak para kan ka? Alden, Iso adi mo ikaskaso dagiti dadakkel ko. Siyak ti makamo kadakwada. Basta ituloy mo ti panagadal mo. Ano sa mon? Sana bali ta kasi ti kunak. Dandani ka nagturpos, Monica. Siguraduam, asaan mo nga aramatan laang ti anak mi para iti bukod mo nga interes. Tata Lucio, Kakaiso na nga anak mi alalaki ni Alden. Inauna nga anak mi. At napay dagiti kakabsat na arumbang agastusan mi. Nga mairamraman kakit di na may sapsapulan. ha? Imbes kumadagiti kakabsat ni Alden titultulungan na. Sana. Tad-ada para kan katimatmat gadan na. Amo kadakkel ti utang ko anay imbag anakam ken ni Alden, Tata Lucio. Dakkel ti utang ko anay imbag anakam iti pamilyayo. Saan nakasigurado na makasubadak to? Ngam sigurado kada kayo, anapudno ken ni Alden. Rumbang lang. Kakaasimot ti anak ka, no maaramat lang arudan, maliputan pa. Gastagayan ti imbagakan ka ni tatang. Alden, di mo ko man ibagbagakan kwa na anadakamat ko tinagsaritaan mi. Amano pagarupon na nga agipulpulong akan ka. Pangaasim, Alden. Agkari ka kanyak. Di mo dakdakamaton iti amam daytoy ana ibagakan ka. Di kagdanag, Monica. Naibagakon saan ka di? Siyak ti agad just para kan ka, kan para iti pamilyak. Agyamanak, Alden. Basta ikarim kanyak nga ilipas mo di panagadal mo, ha? Alden. Nakasagana ka mang tulunggan ka. Basta ikarim ko mga ilipas mo da agadal. Saan na bale? Tadandani ka nagturpos. Ikarik. Sikat imang mangtad itikirad ti pakinakam ko. Iso nga ikarik. Agturpusak, Alden. Itata nakaturpos kan, Monica. At ako makidawag kan ka. Anya dayta, Alden? Pangasim ko ma. Agkalay satan. Ha? Sapay ko matasaan kang agkadkad. Kaya't kong agsimpatan. Kasanon ti pamilyam. Di mo ida panunutan.
Kan maysa, tulungak madlata dagiti kakabsat ko, nga ore adan bukod ta pamilya. Isa pang nga asim ko, Monica. Umanugot ka nga kalaysatan. Gaputa ay ayat unay ni Alden manang Emmy. Diyakon nagkadkad iti panangawis na kanyak nga agsimpa kamin. Simple laang ti panagkalay sami. Ngam iti simbaan tinangidatagan na kanyak, tapno maipanagnak na kano anadalos ti panagayat na. Kas iti ninamnama kon, adu ti sao dagiti dadakkel na, nang runa ti inana. Ngam diyakon ingkan kano dagita manang. Tilaangan pinanunot ko kat ni Alden. Adon ti sakripisyo na para kanyak. Kat makasubadak laang kankwana, no umanugutak itikid daw na kas pamanaknakmatan tinalaos a panagayat ko kankwana. Gaputa saan kami pa'y nakaipundar iti bukod mi abalay, kapilitan nakipagnaed kami iti balay da Alden manang. Bumaon ako tani. Sumanaon ni nanang iti kusina. Inak tumulong ka dagiti trabaho na. Inak tumulong ka dagiti trabaho. Tawan sarat ko ita. Papanhamon na, Monica. Bumangon ako. Tatulungak ni nanang iti kusina. Ang pumpungtot manan. Si Kamat, di ka pala na irwa maya. Maturog ta pa'y. Nakasapsapa pa'y lang. Ipapas mo ti maturog, takakaiso na nga ti sarak dita. Saan, Alden? Diyak kaya't nga adang agpungtot ni nanang no kasparikan. Iso bumangon ako. Tain tulungan ni nanang. Naimbag man ta nakarelax kayo ng agbasbasa iti pagiwarnak, nanang. Itala nga nagtugawak. Nga mitayak pa lang agtrabaho dito'y balay. Apay pa lang amin nagtrabaho kayo, aya. Nadakkelan dagiti kakabsat ko. Kabailan dan dagiti trabaho dito'y balay. Sa maysa, adda ni Monica mang tartarabay kadakwada kadagiti trabaho dito'y balay. Ay, sana mabalin adyak agtignay. Inton kuan, palpak ti trabaho da. Di siyak matla ti mabannog amangulit no kwa. Nanang, aging ka kadiita kat diyo pala naawat ang manugang yun ni Monica. Ha? Nagkalaysa kamin, nanang. Agasawa kamin. Rumbang kumabaliwan yung mutin at itrato yung itasawak. Nay, anya kumangay ti masapul abaliwak. Apay, naalas ay ati tratok iti asawa kat saan mat? Nanang, amutang agpadpada no anya ti mapaspasamak. Iso asya kung ti makipakpakaasi kada kayo. Tratuan nyo itinasayat ni Monica. Gaputa agasawa kamin. May sa tayon a pamilya, nanang. Monica, balasang ka. Aginanak kamut a. Di kamut lang sarsardengan nga agtrab-trabaho dito'y balay. Ilapas ko labiitan da ito ay tatang. Isupay nga aramidan ni nanang. Wano dagiti adding mi ka ni Alden. Ay, pampanunutom ti bannog na nanang yaw kandag iti adde yaw. Wano pampanunutom ti nagadun tumanin asa-usaaw ni nanang yaw. Ha? Madmadlaw kumutkat ti mapaspasamak balasang kaw. Anya ti kaya tiyo asawan, tatang? Aging gaita, saan pala nagbaliw ti trato kan ka ti asawak? Ha? Ha? Agum di ka agdanag, Monica. Kasarita ka na imbag ni Milagros. Sana rumbang ngaging gaita kat pakitaan na kapailang iti nasabrak. Taagasawa kayon kan ni Alday. Tatang. Kan may sa, makatultulong ka dito'y balay, tadamat trabaho. Da kayo kan ni Alden ti at adang agsapsapol.
Tamanumot laangan nga iti matmat gada ka jay talaw. Isu asaan arumbang tinasabrak payla nga pan nakilangan kan kanina nang yaw. Alden, ada ko mayuman ko kan ka. Oh, anya day ta Monica? Kaya, Ka? kaya't ko kumati agabron. Ha? Panawan nak? Si Kamat, anya panawan. Mapanak lamang ged. Isumat. Panawan nak, tayo jay mo tan abroad ti pagtrabaho no bilang. Alden, kaya't ko lati ad-ada makatulong. Kaya't ko asaganaan ti agbalin a masakbayan ta. Kan dagiti agbalin nga anak ta. Monica, Pangaasim ko mata maawatan nak. Kan palubusan nak ko maalden. Ulitek, para kada tayo dayto nga aramidak. Para iti masakbayan ti pamilyata. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nariknak ang nagpasugnod ni Alden nga asawak, idinayuman ko kankwana ti panggap ko manang Emmy. No Jack Mariro, danda ni makalawas adinak pinagtagtagarian ni Alden. Kasarita naklaeng no adda ibagak kankwana. No pay kasta, sa anak ang nagsardeng anang kumbinsir kankwana. Kinasaritak mo't ni tatang, tapno tulungan nak amang kumbinsir iti asawa. Taam mo ti Diyos, para iti masakbayan mi ti pampanunutek. Agingga anapaanugot kumatlaeng ni Alden. Isu na laeng, taaddalat ta dagiti tubeng, gapo kadagitoy apagteng. Di mo ayam mo, akaduan ka dagiti babae nga agabroad kat makilalalaki. ha? Kaya't mo aliputan na kantumot ti asawa, Alden. Nanak, Tigtig na ilaangan ni Monica kat susulisugan da dya babae. nanang, saan kayo kumamot ni agsaw iti kasta? Nay, apay alapdan na kamang ibaga iti pudno. Saan alalakay na babae ti asawak nanang? Nasingpot ni Monica. Nasingpot ita, tanda pa'y la dito'y. Ngam kasanaw na dantaw ni Jabron. Ha? Isungag panunot ka man anasaya at si Calden. Di mo itulok aliputan na kanto ti maysa abalang kantes a babae. Nagalasan ti kastingin magbaga ni nanang ka ni Alden. Pagparangan naman ta nalalakaang nakakita ti babae. Apay nga tangaging gaita, kat nadagsan ti dara na kanyak. Anya nga taya ti basol ko kankwana, katawan mo ti amok. Monica? Ha? Monica, apay ngagsang-sangit ka. Saan nakagsang-sangit, Alden? Napulingan naklaang. Agsang-sangit ka. Amo. Alden? Nangag mo ka diti saritaan mi kaninanang. Alden? Uston, di ka nagsangit. Di mon panunutan dagiti imbaga ni nanang. Jaksan patuloy yun di agabron. Anya?
Ngam si kan tinagkuna kayat mo ti tumulong. Kaya't masaganaan ti masakbayan ta. Kan may isa, naggastos kan, Monica. Nga mga numapamati na kanina ng kadagiti bagbaga na may papankanya. Monica, dangganak. Kita anak. Alden. No, at dati talaga makamamukan ka. Iti kina siya asinom. Siyak day ta, Monica. Iso di kagpaupay kadagiti nangnag mga imbaga ni Nanang. Kaniti uraan niya pa'y abanag may papankan ka. Nabukul ti pa nagtalikkukan ka. Kat saan to ang maksayan day ta, iti uray ka anuman. Iso patuloyan ti panggap mo. Tasayang dagiti nagastos mo. Kan may sapay. Sayang ti pa nang kumbinsir mo kanyak na di mo patuloyan taga-prod. Saan kitli? Inaramid mo ti amin tapno makumbinsir na kat nagbaligi ka. Iso saan mo sayangin ti gundaway? Patuloy ti panggap mo, Monica. Ituloy mo nga ipag nadagiti papeles mo. Tapara day ta iti masakbayan ta. Onya, naisaganam ka di amin ng dagiti naskan nga imitan? Wen Alden, awanan tinalipata. Alang arod, masapo lang maturog ta ang masapa. Tamamarbangon ta nga agluwasin ton bigat. Narigat na numaladaw ko iti flight mo. Alden, agyamanakan ka ha? Awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak, Monica. Agasawa ta. Kat rumbang la suportaran kay tanyaman na panggap mo. Nangruna no para iti pamilyata. Alden. Basta agad nanad ka akanayon ijay, ha? Kanlaglagi pa mga ayatan ka unay. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Alden. Sipod pa idi. Sikan tinagpaay agiyak. Dinak binaybayan apulos. Gapota kasi tinakunakon. Ay ayatan ka unay. Alan, paturugtan. Tamamarbangon tang agluwasin tun bigat amapan iji syudad. Saan narumbang amaladaw ka, Monica? Mailiwak matunayan kan ka, Alden. Ngam ib turak. Takayat ko nga agbalin an narimat ti masakbayan ta. Naawat mo ka din ti pawit ko? Wan, Monica. Katindiretso ko ni ti bangko. Ha? Apay ngay. Gastusin nyo at ipawpawit ko. Monica, kabagla ka suportaran ti pagkasapulan mi ditoy. Tataman trabaho. Ti kayat ko, maurnong ti amin nga ibawpawit mo. Tapno saan ka ito nagsublipay dita ito nagawit ka. Alden? Diyak kayata na maya dayo ka pa'y kanya. Kanuan gayam, at dapay mailiwan ka. Ha? Sino? At toyo, kasaritam. Hello, Monica, balasang ko. Ha? Nanang? Kumusta kayo, Nanang? Nasaya at man, balasang ko. Si Kangay, kumusta ka dita? Amang ano marigatan ka mo titi trabaho. Saan da ka panunutan, Nanang? Kabalak ti trabaho. Ngam, tiiliw ko kada kayo dita ti Jackson malapdan. Agiin nanos tayo, balasang ko. San abale, dahil agawid ka. Saan kanton nga agsubli, wad? Agsalinaid kanton ditoy. Tasyak ti mga sikasukan ka. Nanang. Napatid ka kada kami, Monica balasang ko. Iso nga agad nagkakanayon dita. Oo, Nanang. Ikarik.
Kataganad kayo matakanayon dita. Hindi kay agdana katong palag ti kayat ni Alden. Apaman nga agawid Diyak to nagsubli dito Agdadan na tayon to iti agnanayon, nanang. Nalaos ti ragsak ko, iti umuna agundaway a nagsarita kami iti telepono iti katugangak a babae, manang Emmy. Agingga ada kamin ti masansan nga agin innawag. Nangro na ita a pandemya, awan laket kumumustaan nak ti katugangak a babae. Daytoy ti makagapo a nagdesisyonak adyakon agsublipay dito abroad no makaawidak. Ngem natagaptan gapo iti pandemya. Ngem amok manang inton makaawid akon agbalin akon anaragsak iti den na ti pamilya a nakaikamangak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Monica. Monica, pagayam ko, agyaman kami kanka iti ingka pa nagsalaysay diti programa tayo. Kunada nga roden, tunggal rigat, wano saam amapasaran, adda katukad na aragsak, ken talinaay, basta amu tayo ti aganos, ken aguray. Itibiyang mo pagayam ko, nauray mo day ta aragsak, ken talinaay, gaputa amom ti aganos. Dawat ko ti panagawid mon iti mabiit, tapno mananam mon ti ragsak ken talinaay akal kalikagumam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag